Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o komputerze Maxtom Raptor. Ta jednostka akurat jest zrobiona na specjalne zamówienie. Komputer dwusystemowy, posiada zarówno Mac OS-a, jak i Windowsa, a co najciekawsza sprawa, wyposażony jest dwie karty graficzne. Jedna karta graficzna RTX 4090 specjalnie do Windowsa, no i druga RX 6600 dla Mac OS-a. I tutaj dowiecie się, dlaczego ten Windows był niezbędny i dlaczego czasami musimy korzystać z Windowsa, nawet jakbyśmy mieli najpotężniejszego Maca Pro. Oprócz tego powiemy sobie również o innych podzespołach, które zostały tutaj wykorzystane w Maxtom Raptor. Jest to jednostka naprawdę taka topowa, także za chwilę się wszystkiego dowiecie. I tak, procesor i9 14 generacji, jest to jeden z najszybszych procesorów aktualnie. Często występuje w naszych filmach, natomiast tutaj Arctic Liquid Freezer 3, bardzo dobre chłodzenie wodne. Chłodzenie to posiada 3 wentylatory po 14 cm każdy. Stąd długość tego chłodzenia 420 mm. Chłodzenie charakteryzuje się bardzo grubą chłodnicą. Chłodnica ta ma około 4 cm. Jest to prawie 2 razy więcej niż grubość innych chłodnic, innych radiatorów. Przez to chłodzenie jest bardzo wydajne. No i ciche, bo są te wentylatory 14 cm, wolnoobrotowe, także nawet na najwyższych obrotach komputer nie jest hałaśliwy, zachowuje się bardzo stosunkowo cicho. Także chłodzenie to jest polecane do procesorów i9 i do przetaktowywania tych procesorów również. No i karta graficzna pod Windowsa GeForce RTX 4090. Karta również jest chłodzona cieczą, z tym, że jest to chłodzenie takie hybrydowe. Tutaj mamy chłodzenie sekcji zasilania za pomocą zwykłego wentylatora, no i chłodzenie chipsetu karty graficznej chłodnicą 24 cm. Przez to karta jest, jak widać, stosunkowo krótka, ponieważ chłodnica jest oddzielnie. No i tutaj nasz zestaw chłodzący już połączony z płytą główną. Płyta główna Gigabyte Z790 Aero. Płyta specjalnie polecana do procesorów i9 i 7, do overclockingu tych procesorów. Posiada bardzo dobrą sekcję zasilania, także warta polecenia. No i wreszcie nasza obudowa. W tym egzemplarzu jest to obudowa Lianli LX. Profesjonalna obudowa. Cechą charakterystyczną jest to, iż można tutaj zmieścić 3 chłodzenia, największe 42 cm. No i jeżeli ktoś by chciał nawet 2 zasilacze, co nie jest takie głupie, ponieważ instalują 2 karty typu RTX 4090, drugi zasilacz może też się okazać niezbędny. Całość tej ścianki ze szkła hartowanego, bardzo dużo miejsca, wszystko się mieści, wygląda to bardzo estetycznie. Budowa dla profesjonalistów, tutaj nie ma już żadnych ograniczeń. Widzimy tutaj Windowsa, naszą NVIDIA 4090. Tak więc jest taki topowy zestaw zarówno pod Windowsa, jak i Maca. I tak, mamy tutaj już Maca, Mac OS Sonoma 1441, 128 GB pamięci i karta Radeon RX 6600. Tutaj możemy sobie podglądać w raporcie systemowym, jak to wygląda. Karta audio, Ethernet jak zwykle, dysk Samsung SSD 990 Pro 2 Tera, no i tu USB jakieś. I teraz tak, będziemy sobie robić test procesora i karty graficznej za pomocą programu Cinebench 2024. Testem w zupełności wystarczy, aby tutaj poznać moc procesora czy grafiki. I teraz zapuszczamy sobie test na
test procesora i9 i9 14900K. Tutaj ten test jest 30-krotnie przyspieszony na potrzeby tego wideo. Potem sobie porównamy to oczywiście z osiągami tutaj Apple'a M1 Ultra. No i mamy tutaj wynik, to jest 2348 punktów, natomiast Apple M1 Ultra ma 1625. Także jak widzieliście z innych filmów, no są to standardowe właśnie osiągi i9. Jest on o wiele szybszy tutaj od najszybszego procesora w Macu Pro. Następnie ten test robimy w Windowsie. Tu mamy właśnie zainstalowany Windows 11, ta sama konfiguracja i9, 128 GB pamięci i robimy dokładnie ten sam test na Cinebench R24. No zobaczycie, że te wartości tutaj zarówno pod Maciem, jak i pod Windowsem są w zasadzie takie same. Czyli zarówno pod systemem macOS, jak i pod Windowsem mamy tą samą wartość tych testów, jak zobaczycie. Czyli wynika z tego, że pod systemem Maca procesor i9 również jest wykorzystany w 100%. I tu już mamy nasz test, 2283 punkty, czyli no mniej więcej podobnie jak na macOS. I teraz tak, teraz robimy sobie test karty graficznej RTX 4090 pod Windowsem. I zobaczcie teraz, to jest 30-krotnie przyspieszone, ale już widać, że po prostu bardzo szybko robi ten test właśnie Nvidia 4090. No tutaj jasne jest, że idziemy na rekord, ponieważ w tym momencie mamy już 35 000 punktów. Jest to o wiele szybsza praca niż w przypadku procesora. No jak zobaczycie, nawet w przypadku innych topowych kart graficznych. I mamy już wynik 35 139 punktów. Jeżeli chodzi właśnie o grafikę RTX 4090. I teraz tak, zobaczcie tutaj inne wartości, na przykład RX 6800 ma 9643 punkty. Natomiast Apple M1 Ultra tylko 5968 punktów. Z tego wynika, iż tutaj RTX 4090 jest 6 razy szybszy od grafiki w Apple M1 Ultra. Natomiast jeżeli chodzi o M1 2 Ultra, to jakieś 5 razy szybszy. No i teraz widzicie, dlaczego po prostu Windows jest tutaj niezbędny. Mianowicie, jeżeli myślicie o maksymalnych osiągach grafiki, jeżeli wykorzystujecie dany program, który potrzebuje tych maksymalnych osiągów, to w zasadzie nie ma tej alternatywy. Tą alternatywą jest tylko właśnie Windows i RTX 4090. Ta karta jest 5 razy szybsza od najszybszego układu Maca. Także może za 10 lat Apple dogoni tutaj Nvidię, ale na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, jest to jedyna alternatywa, którą możecie mieć, kupując właśnie Mac Storma jako komputer dwusystemowy, gdzie możemy mieć zarówno Maca, jak i Windowsa, no i możemy korzystać z najnowszych grafik Nvidii. I to wszystko w tym odcinku. Zapraszam do oglądania następnych produkcji.